Kandidata number dies huntu ku Kiko Ta Pasando, kandidata number dies di Reina Seú 2018. Ken ta kandidata number dies? Un sumo placer pa mi presenta mi mes na boso. Giantely Seymour, di diesnuebe aña, anto ya, un hoben positivo, un hopi serio ku arte na kurason. Mi ta un hoben ku gusta kanta, mi gusta baila, mi gusta aktua, mi gusta tur kos ku tin di aber ku arte. Anto komo mi tin pashon tambe pa nos kultura, ya, mi a tuma e reto pa presenta. y bai y participa na e evento cultural Reina Seú 2018. Y asina tambe mi por mustra pueblo di Kòrsou kon mi por usa e arte ku mi tin, e don ku Dios a duna mi aki riba stage. Esei ta un di e kosnan ku pueblo di Kòrsou por spera djasabra awor na International School. Awor, kua grupo bo ta representá den e sertamen aki? Wel zewelo, mi ta saluda bo den nomber di Dios. Manera mi a splika kaba, zewelo zewula ta nifiká mi ta saluda bo na nomber di Dios. Hopi hopi great. Awor laga nos bisa a yega djasabra e nan ta bisa Reina Seú 2018 ta kandidata number dies. Kiko ta bo promé reakshon? Wow. Awa aki mes mi ta sinti mi des lo mi keda sin palabra pasobra wow e momento ku tantu m'a spera a yega p'e paso un ta asina asina bo ta yega bin partisipa i mes rondó di dje tin preparashon anto mi ta bisa pa tur e preparashonnan ku mi a haña mi ta bisa ku lo mi ta kla p'e dus lo mi keda asombrá. Pasobra nos tur tin aden, nos tur tin tur loke ku un reina karnaval, sorry, un reina seú mester tin. Anto, ya, pa mi lo mi sigui ku mi ku mi promoshonnan, ku mi proyektonan ku mi tabatin pasobra mi a kuminsá ku un par di proyekto kaba. Mi ta tin proyektonan kaminda ku mi mes a organisá, kaminda ku mi ta kana den pueblo, den kayanan di Kòrsou, anto bende mi kultura. Anto e proyekto aki yama Un Sonrisa pa mi Kultura. Bo por konta mi algu di e proyekto? Ami, Negrita Chiante Lisemor di Reina Seula Seula, a kana den kayanan di Kòrsou, anto puntrando pueblo di Kòrsou di e ku nan sa di seu Dios. Mi tabata tin un paña florklóriko bisti, anto di e forma aki mi por a hala mas tantu hende pasobra nan ta puntra, Hm, dikon e mucha hopi aki ta bisti den su paña florklóriko? Anto mi tabata puntra hendenan ku tabata kana kiko nan sa di nos kultura, kiko ki konosementu nan tin. Anto komo tambe ku kada un di nos haña un simia, mi tabata puntra nan tambe kiko nan sa di yambo. Anto a kambio di un sonrisa mi tabata regalá nan un kos dushi di Kòrsou. Anto di mes ora papia ku un hende bo bisa nan algu di mes un sonrisa mes oí riba nan riba nan kara anto ya asina mi a hasiel. Kòrda ku mi tambe ta un persona ku gusta hari anto mi kier a smile mi kier a duna un sonrisa na mi kultura. Awor di un di laga nos bisa bo tin ku duna un punto di un te ku dies kuantu bo ta kere nos hóbennan ta balorá nos kultura? Mi por duna un punto, pero nos tin ku wak tambe kiko ta e motibu ku mi ta duna e punto aki. Laga nos bisa hopi eerlijk mi ta duna un seis. Dikon? Pasobra mi no ta haña ku pa bo ta un hoben bo mester di informashon. Dus esei no ta forma bo. Anto Tur loke ku ta eigenlijk forma un hende mes ta di unda ta bini, anto di unda nos ta bini ta kai den nos kultura, anto esei ta algu ku nos ta haña for di chikitu. Meneer Joaquin mes nan ta brigando pa papiamentu, nan ke eigenlijk pa tur skol papia hulandes den kurana di skol. Pero ke boso no pensa tambe balora nos idioma, pasobra nos no ta balorando e manera. Ami tin ora mes ora ku mi ta papia, mi ta usa palabranan ingles, mi ta usa nan palabranan hulandes kaminda ku no ta di nos dushi idioma. Anto mi ta yama ne komo ku ami ta un hoben, mi ta yama ne mester por tin hobennan ku ta ku tin e mesun pensamentu ku mi, anto uni, anto bini ku e idea pa laga nos ban. Laga nos ban karga e e kultura di nos Kòrsou. Ok, nos ta desea bo tur clase di exito pa cu bo participacion. Anto hopi, hopi, hopi suerte. Anto nos ta desea, anto nos kier um, desea bo hopi forsa tambe pa cu bo um, trabounan di preparacion. Ok, bo masha masha danki, un feliz anochi. Anto mi ta spera boso tur djasabra awor na International School. Danki. Di nada.